purezidenti wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi kulankhula mopanda mantha mosasiyapo china chilichonse, kungoyima pa chilungamo, ompweteka zimupweteke, osangalala asangalale, makamaka mu nyengo imeneyi yamanganya Michael Unsi amene akung'alula bwino kwambiri, amene wazunguza anthu mitu, anthu angobwebweta okha amene akayesa masewera. Ukamapanga zinthu zachinyengo usamaone ngati aliyense saona. Pamene ukupanga zachinsisi amakhalanso Mulungu atatumiza anthu ache. Mulungu sapanga mistake ina iliyonse, motero kuti Michael Unsi uja kusankhidwa kukhala vice president wa dziko anali Mulungu ataona zinsisi. Mulungu amaziwa chimene akupanga, ndipo ngakhale ena ankamuda, ngakhale tinkamuda Michaelyo, koma Mulungu anali ali pa mission. Lero ndisanalowe kwambiri pa zochitika za manganya, nthawi imeneyi ya manganyalism, komanso nthawi yokuti ndi alangizi andale, ndikufuna lero ndilowe ku UNIMA, University of Malawi Chancellor College, kumene ife timati ku Malawi kuno tikakhala timanena kuti kumene kuja ndiye kwawo kwa maphunziro. Ndipo Chancellor College ukangomva zinalo umaziwa kunena kuti woyesa apa ndiye tafika ku maphunziro. Ngati dziko lino lili ndi anthu ophunzira ena amene anakhalapo ma 6 points ndi ochokera ku UNIMA, kumene kumakhala ma lectures komanso ma non-academicians support staff, imene tsopano lero kuzera ku administration ya nyuwani iyi yatsopano iyi yozera ku ndale, popeza ku Malawi kuno timapanga za ndale, anthu akudandaula kwambiri, ma lectures akudandaula kwambiri, support staff nani academicians akudandaula kwambiri, kunena kuti management ikuwazuza kwambiri. Andingati anthu amene wakuzuzana chonchi kuli bwanji ana asukulu. Lero munati mpite ku Chancellor College mukaone mmene akuzunzikira ana, inu simungakhulupirire. Ana ena akumachita kupita ku sukulu kuja ndikubwerera chifukwa cha nkhanza zimene akupangidwa, koma mukayang'ana nkhanza zimenezi sikuti zikungobwera ayi. Ana amene wawa sikuti akungopanga ayi, koma akungopangidwa nkhanzazi ayi, koma chifukwa cha environment imene ili ku UNIMA. Tikunena pano kwatuluka makalata kunena kuti 15% duty allowance imene inakhazikisidwa mbuyo mukuchokera kale, kunena kuti anthu azilandira, imeneyo yachosedwa. Sitikudziwa kuti kodi moyo wa lecture komanso moyo wa support staff nani academician ukhala bwanji ndi cost of living. Ndi dziko limene litulomvesa chisoni lachakweratu, angopanga zimene angapange. Wayang'ana akuluakulu aku administration yo amangoyenda ndi zikoli, ndalama tikumapezeka kuti ku main account kuja kulibeko china chilichonse. Kumanena kuti kodi Chancellor College ija ndi yomweyi, UNIMA ija ikachemereredwa ija ndi yomweyi. Munthu ukati ukamagwira kumene koko ukamamva kuti awatu ndi lecture aku Chancellor College, awatu ndi nani academician kapena support staff waku Chancellor College, anthu kumachita kunjenyemera. Lero malecture asanduka agalu. In this way, do you expect kunena kuti maphunziro ku Malawi kuno angapite pasogolo? Mene analili nthawi ya Kamuzu, mene analili nthawi ya Bakiri Muluzi, mene analili nthawi ya Bingu, mene analili nthawi ya Joyce Banda Nzimayi olimbikira, mene analili nthawi ya Peter Mutharika, maphunziro angapite pasogolo? As we talk now, even 10% salary increment ijayi aboma ankapanga matama kuti taonjezera anthu ku Chancellor College kulibe, sanayilandirepo siko limodzi. Motero kuti mwezi umene wa month ya August anthu ayiwale kukakhala kuti kumeneko ndi mayo kumanena kuti inu mmagwira kuti timagwira ntchito ku Chancellor College ku UNIMA umakhala ngati akugwira ntchito ku Greenock kapena ku Chisambo kapena ku Limbuli m'maestate mutu, komanso mwina udindo ache ochecha uzu. Tikuzunzana kwambiri. Choncho uthenga upite kuja kumachidwa kwa Chancellor Lazarus Chakwera kunena kuti anthu aku UNIMA achoseredwa 15% ija imachedwa kuti duty allowance, komanso 10% salary increment ija
sinabwere pakana lero. Anzanu amene mumakhulupirira munasankha inu m'maudindo a ndale akuzunza anzawo. Ine sindimanyengerera munthu, ndimangonena chilungamoto. Tikachoka pamenepo ndikufuna ndipite pano kuzunzika ndikawalirire aja amatchedwa ma HSA. Ma HSA anasankhidwa inu kunatuluka ndalama zochokera ku Global Fund kuti anthu amene apite ku ma Health Sciences, Lilongwe campus komanso Blantyre campus. Anthu amene wawo anayenera mwana aliyense azilandira 450,000 ndalama za Global Fund, azilandira 450,000. Tikunena panopa zulozuloli ana onse achokapo pa campus ya Lilongwe, campus ya Blantyre, awuzidwa kuti azipita mmakwawo ati ndalama kulibe. Ukayifufuza ndalama yapita ku kampeni. Kutero koma atama onsewo akupanga AMCP wa ndikumayendayenda kumagula ma t-shirt kumapanga zinthu ndi ndalama za Global Fund zimene zinayenera kuti zipitise nkhani za umoyo Malawi munomo. Ma HSA anachoka mbali zosiyana-siyana dziko linolo kuwatumiza kuma Health Sciences kuti akachita upgrade maphunziro awo kuti azigwira ntchito ya za umoyo yabwino. Koma tikunena panopa anthu okwanira 613 students ma HSA amene anali m'makampasi osiyana-siyana ku Blantyre komanso Lilongwe ali stranded. Ena akulephera kubwerera kwawo kumpoto, ena awuza kuti tikulandani katundu simungatuluke m'manyumba mwathu faje ambiri aja amachokera ulenti, simungatuluke m'manyumba mwathu osatipasa makobiri athu. Agalu inu muuzane ndi ya ku Ministry of Health kwanuko, muuzane zimene zizithekatu, simutuluka tu munomoto. Anthu akuzunzika kopsa kuzunzika. Kaye ma DHO so ma DHO anthu tu akuzunzika moto ma DHO. Mupite Zomba DHO, mupite Blantyre DHO, mupite Chikwawa DHO, mupite Nsanje DHO, mupite Kumulanje DHO, mupite Kumzuzu, mupite Kunkhata Bay, mukapeza kuti ma DHO even awa akuje ne akumchinji kuzunzika kwambiri, kuzunzika muli katangale woopsa. Tapita mukaone kitchen imene ikumangidwa pa Nchinji District Hospital. Kitchen itu simenti yache ya Durai, simenti tu ingogandamuka yokha amene kumangogandamuka yokha amene. So ndimafuna ndiyalirire anthu amene wa ma HSA amene anayenera kuti alandire ndalama 450,000 pa mwezi. Ndalama zonse osakhala kuti ndi zanu tuya, ndalama zo ndi za Global Fund. Koma mukuzunzira anthu kwambiri, anthu akuzunzika kopsa. Anthu amene ndikufuna ndiyalirire achitatu lero ndi mashado amene akuyimirira zipani zosiyana-siyana. Chilungamo chake ndifuna ndikuuze ni azipani zonse, kandi ino a PP, kandi ino a UDF, kandi ino a DPP, kandi ino a Ford, komanso a UTM. Anthu ano amene akuyimirira m'maderamu, kuyimirira chipani, akudandaula kwambiri, kunena kuti pakana lero palibe amene akulandirapo material. Yeti chipani kuti chiziwike, chimaziwika ndi material. Andi kwasala masiku khasate chani kuti anthu apite kuzisankho. Kuti ngati anthu asimwapasa material, ndipo peza awanzanu wandi osavuka, material angogawana amene angagawanirane. Kodi sona anthu anu visibility ikhala bwanji? Mwagundika kumeneko kumapangirana kampeni nokha makamaka uku ku DPP. Mukuyenera kuti musamale kwambiri nyumba mwanu mwenu wa DPP. Misonkhano yoyima ya Jeni Ansah inali ndi sabotage, anayipanga sabotage akuluakulu ankati momo kumpanganirana Jeni Ansah kuti kumene akupita kumusamaka khale anthu ndiye kwatumizidwa ndalama. Ndalama zo zikuchoka ku MCP kuti Jeni Ansah akamayenda kuna kulikonse kumene akuyenda. Inu ndi mboni ya Malawi mwaona pictures ma video pali malo ena Jeni Ansah akungozi weva eka. Sikuti kumene kuja kulibe kwa anthu a DPP tuya. Ngati mene kunalili ngati kunsanje kwa Ngabu ndi malo ena ndi ena. Amapezeka kuti kumene kujako kuli akulu ena a DPP anapita kumene kujako ndikumakapereka ndalama
kunena kuti musapite ku msonkhano wa ndani, musapite ku msonkhano wa Jeniasa kuti ayaluke. Izitu ndi conspiracy ya mkatikati muchipani cha DPP. Musamale kwambiri ino akuluakulu aku DPP, muli ndi anthu amene sakufuniani zabwino. Kodi tikamanena kuti awa MCP analowamo muzipanimu ndipo akupereka ndalama kuopsa, ena ndi awa akukana migwirizanoyo. Sikuti ati migwirizano iti anthu angoyikana iya. Ena awa analandira ndalama kuchokera ku MCP, anawuzidwa kuti mukangolola migwirizano tidzakumangani. Ena awa ali ndi milandu, ndiye pamene anamusankha Jeniasa mkati muli kusagwirizana. Izi ndiyo ndi chilungamo chachitu kuti ena awa andide, koma chilungamo chachinjo kuti ena akumuderera Jeniasa uja ndiye akumpangira uja propaganda conspiracy yonena kuti iye uja aoneke olephera, azina kuti Jeniasa anthu sakumukonda, running mate wa Mutharika anthu sakumukonda, ndi akumapita ngati lero akumapitako ngati zulo ndikukagawa ndalama kudera limene monga mmene apangira kwa Ngabu. Iye uja akamadusa azioneka ngati ndi munthu osafunika. Ichichi ndiye ndi chilungamo chake chimene chikuchitika. So nangofuna ndikupempheni inu azipani kunena kuti chonde perekani material kwa mashado anu, anthu kuti adziwe kunena kuti uyo ndi shadow ndi material. Anthu amene agwira ntchito yayikulu kuchokera koma primary kuzafika panopa, munayenera inu ngati azipani zikulu makamaka ku DPP athandizeni ambale. azikakuposani ojaza chalibe mulandu, ojaza chetu ndiye akupereka naye nsalu. Iyi ndiye muzanena kuti anali mboma kumabe iya, munayenera mupange budget. Inu a UTM iya iperekani ma t-shirt male mutu chilima alipo ndi anthu amalandiratu nsalu. Nanga inu a DPP ndi chipani chachikulu, munayenera mupereke material. Inu a UDF chimozimozi ya musampangise manyazi cheya ya atupere Jacob mpereke material kwa anthu anu. Anthu andiyimbira kwambiri ineyo ngati president kuti ndilengeze uthenga umene akulira anthu m'mizimu, alibe china chilichonse kaye wongouyambaso ushadow ungofunati atchuke, alibe china chilichonse. Anthutu afikatu pokudya dothetu, kodi ndaletu ndizoopsado. So apulumuseni anawo, alibe china chilichonse. Paja mukuziwa inu kuno ku Malawi ndiye kuli anthu onama koopsa m'mizimu, amati akamuona shadow inu ndinu nokha ndipo muwina akumulabisa. Kodi anthutu ndoyipatu, even olwamajalishi nthawi yawo yokuti alemere ndino sopano amayitana amene wawa andale kunena kuti kukuyitanani ku paper Sunday akakhala service day ndi builders day, bwerani nditu ili muwina. Inu anthu opempera muzipe chisoni. Amene amandiwaza ine ndi asilamu olonzikiti wawo olwawo amboni za Yehova sapanga fundraising ya kwa majali jena wa muli anthu okubva kwambiri, anthu achikeko. Ndipo Yesu kumene ali kwa mama chisoni kuti abale mwafika apa mwafika leso mama chocho iyayi yamvere chisoni. Kuli mashado ena ali ndi ngongole zoopsa zakatapira, ena akapusa alandidwa magalimoto, ena akapusa alandidwa nyumba. Koma chonde akuchipane bwana Profesa Arthur Peter Mutharika kumene muliko, akabambe kumene muliko, mayi wati Joyce Banda kumene muliko, komanso inu a Ford kumene muliko. Chena nkhumwa chipani chanu chikuyenda bwanji? Athandizeni anthu material apange kampeni. Nkhani yanga yomaliza lero ndikufuna ndimulimbise mtima Michael Ushi kunena kuti nkhondo imene mwayiyamba mukumana ni mavuto. Ena mavuto azichokera mu kampu mwanu momo, chifukwa si onse amene mmayenda nawo aojaza chalibe mulandu anali anu. Enawo ndi akazitape amafuna akuoneni. Tikunena pano ndi amene so akumatenga ma information kumapereka kuboma kuti akupanga zakuti. Ndipo Michael ukumana ndi mikwingwirima yoopsa. Mboni ndi ineyo amene I'm a living example.
utengeza ineyo ndazunzika kopsa oti ni madabwa panopa kuti kodi kamangidwe kasiyidwa liti kunimangaku kwasiyidwa liti anthu akuti ntchito alibe nanenso ntchito pano naene andili kukalonga panopa prison ya kalonga sakunditenga bwanji ukumana nazo ne kukhala mafiyole okuyipisira mbiri kukhala mafiyole ukuti umangidwe upezeredwa milandu chifukwa ziko lapansi anthu amakondwera ni munthu wonama munthu waboza munthu wokupha munthu wokuba ndi amene amakondwera naye munthu wonena chilungamo amadana naye ku Malawi ukamanena chilungamo umakhala iwe woyipa motero kuti ayena anene kuti abwera azinena kuti Michael akupangira zimezi chifukwa tisanamusankhe running mate koma sanaziwe chinsisi mmene akampanga zawo zija za chinyengo zija sanaziwe kuti panali wina anali pompo akangowayang'ana otchedwa Michael Usi choncho mbale wanga ukumana nazo do not trust anyone including a police yako don't trust them anthu amene wandiopsa you need to have your own private security ndicho linga kuti zinthu ziyende bwino Bon Klindo the DC mwana wuupsa kwambiri the most deadly and dangerous childhood from Ncheza Village TA Mabuka kwao kwake ni Kavumbwe Mulanje Malawi Southern Africa.